ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯊꯥꯋꯥꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ 2024 ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯊꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯖꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯔꯛꯄ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯈꯣꯔꯤ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯖꯔꯛꯄ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯍꯩꯖꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌా ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯇꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯋꯥꯟ ꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯡꯐꯝ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯒꯟꯕ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯒ꯭ꯔꯍꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯨꯙ ꯒ꯭ꯔꯍꯒꯤ ꯂꯥꯡꯐꯝ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯩꯔꯝ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯔꯦꯠ ꯀꯕꯣꯛ ꯅꯥꯆꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯃꯩꯔꯥ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯀꯠꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯌꯥꯏꯐꯒꯅꯤ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡꯗ ꯆꯠꯇꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯡꯗꯦ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯩꯔꯦꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯀꯥꯏ ꯅꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯀꯣꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏ ꯏꯄꯥꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯅꯤꯖꯋꯣ ꯌꯥꯏꯐ ꯇꯥꯟꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯊꯥꯋꯥꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯁ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯋꯥꯟ ꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯝ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ ꯆꯔꯛ ꯆꯍꯤꯡ ꯅꯥꯏꯕ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯃꯍꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯈꯔ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯠꯀꯟꯕ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯁꯤꯡꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯑꯅꯧꯕ
khangna chanaba marup mapang kaya phangba yai nauna nungsi nuongi oiba lambida khongdaba pibiri Lepak Popa Guru haibadi Mangal Grahagi langpham matung inna ariba marup mapang singa khara ningai sangdano haiba leye cheksin ba phagani awang maikei chatpa pangde namung nei nganu marum ama laihau ama phi amuwa machet amaga lepak Popa numita ukhong amagi makhongda phumjillu sangom aphamba chaba yade Tabaki Chatokpada Higok Machugi P Setpa Sijinaba Yamna Kanagani Nongpok Ningtau Ipabu Jetna Ningjau Tony Joe Yaipagani Amuk Kangminarasi Tawan Thagi Mithun Rasigi Matang Dakari Hairi Bano Haibadu Tawan Thasi Saukatpa Wakal Yamna Nungaiba Matak Thongba Singna Chanbiba Thama Oyu Haibalay Lal Thumdi Khara Mangu Chatlu Haibalay Yakna Basu Masing Khara Yamgadauri Yumda Anoba Missing Hengat Bayai Yumda Mithung Chathung Khara Kangadauri Laisabi Pakang Singi Oinadi Yum Palu Haibalay Irai Guru Haibadi Sukra Grahagi Khongchat Matung Inna Hairabadi Phamnaiba Oyu Haiba Mikok Thongu Haiba Laye Yu Thakpa Machi Panba Nga Chaba Mari Chatpa Pot Chaba Yade Lai Machu Ahum Hairam Ahum Maira Ahum Akat Sel Haibadi Dakhina Ma Yauna Ibudo Pakang Bada Irai Numita Katsawo Yaipagani Kanagani Nongchuk Kobru Maikei Chatpa Pangde Yaknaba Maikei ni Nongchuk Kobru Maikei da Chatpa Tungi Punsigi Oina Yamna Amangba Lakani Chattaba Yadaduna Chatpa Tarabadi Isada Langthai Maton Ahum Loinawa Yumdagi Tabaki Chatokpa Matamda Hangangba Machugi Phi Setpa Sijinaba Yamna Kanagani Ibudo Pakang Bada Nungti Numit Khudingi Thamoi Chengna Thongni Jawo Yaipaba Oigani Amuk Kangminarasi Tawan Thagi Karkat Rasigi Matang Dakari Hairibano Haibad Tawan Thasi Nungai Yaipaba Ningba Thungba Tauruba Thabak Thauram Kayada Mai Pakanba Mina Sakang Maikangba Mina Nungsibiba Tha Oina Taugadauri Lal Thum Su Changu Phangu Haiba Laye Napal Su Yamna Kaganba Tha Oigadauri Khara Chekshin Bana Yaipagani Adomgi Napalna Adomgi Yeknaba Oigadauri Sagai Natei Singasu Khara Umkhatnaba Ningai Sangdanaba Adomgi Napalna Maram Oigani Nithokaba Guru Haibadi Chandra Grahagi Khongpham Khara Karal Laibana Adomgi Ising Mari Khara Nungai Roy Wakal Su Leitapam Khangoi Lai Machu Ahum Isana Pamjaba Hayamaga Loinana Lamlong Ahung Phang Wada Thadu Yaipaba Oigani Nongpok Maikei Yakneye Kha Maikei Di Asiba Maikei Thoi Lam Chatokpada Cheng Maru Taret Isaga Loinaba Phagani Yu Thakpa Mayai Kaba Pot Chaba Yade Yumdagi Thabaki Chatokpa Matamda Hangampal Machugi Phi Setpa Sijinaba Yaipaba Oigani Ima Lemeren Sidabida Chetna Pungling Changna Thongni Jawo Yaipaba Oigani Adongi Amuk Kangminarasi Tawan Thagi Singara Sigi Matang Dakari Hairibano Haibadu Tawan Thasi Thabak Inkhang Suba Nombada Daw Yaba Lal Thum Phangjaba Macha Yaudaba Singna Macha Machu Tan Phangjaba Tha Ama Oina Taugadori Adubu Marup Mapang Sagai Natai Singadi Muknaba Mayoknau Haibalay Tha Asigi Mayai Haibadi Thaningi Matungdagi
학장 가라 누아이로이더우리 잭신바 파가니 학장기 머루 오이나 밋 머리다 오이나 가라 누아이로이 밋 마이다 아속 아pan 낭바야바기 아키발레 잭신바 파가니 게투 그라하기 공펌 가라 파테 아시기다막 하이람 따렛 레이람 따렛 징무 따렛 마이라 따렛 랑타이 마톤 따렛 탕제 느밋기 야짱마다 두렐 마판다 타도우 야이파바 오이가니 진작 아파바 짜바 학장 사질 사나바 파가니 노망카 짜바 마치 판바가 짜바 야데 탕제 구루 하이비디 사니 그라하기 타우자 레이가니 카마이케 잣바 빵데 윰다기 타박기 짜톡바다 아무와 마주기 피 셋바 시즌나바 얌나 까나가니 이빠 이붕오 라이닝 타우 사나마 히부 제나 닝조 타우니조 야이파바 오이가니 아동기 아무 강민나라시 타완 타기 간야라시기 마땅다 그리 하이리번 아이버도 타완 타시 kaya pangde awa ana khara mayok no lam lap na leiba ichil inaw sagai na tai singi oiba nungai taba pau ta ba yai yumdagi lal mapal tho o haiba lei imung manungda angang singi mari di phai ahal mari khara soi mikap mirau kol ta ba ya bagi akiba lei cheksin biyo सगोलसेल गुरु हाइबेदी बृहस्पति ग्रह की मिडियं कारल खरलै फिराल मचु अहुम हैरम अहुम लै मचु अहुम मैरा अहुम लाई फदिबी अमा अकसेल अमा गा लोय हाइ अकसेल अमा हाइबेदी दखिना अमा गा लोयना कोनथों वांगबदा अहिंग दा थादु लम लापना चथोकपा कया पांगदे यक्नबगी मिनम लांगदा थुबा याबगी अकीबा लैये सेक्शन बियो mayai kaba pot chaba mari chatpat pot chaba sangom afamba chaba yade tumba hippada kha mai ke onba phatte yumdagi thabak ingkhanggi chathokpada angoba machugi phi sorarel machugi phi setpa sijinaba yamna kanagani thangjin koirela ipabu chetna ningjau thongni jo yaifa bo oigani adongi amuk khangwinarasi thawan thagi tula rasigi matangda kari hairibano haibadu thawan tha asi yamna afaba tha ama oyu haibalai lal thum chapatpa hakchang phaba laina laithung kokba tha oigani thawan tha asi yamna nungaiba ing chikpa chapatpa mayamna nungsibiba mikok thongba ngamba tha oigani itil inaw singi marisu bhagatgani mathak thongba singi thaujal chu phanggadawriya marup mapang singi maridi khara soi marupna mangnaba sinba lang thaklakpa yai seksinbana yaifaba oigani adongi Marupki minam langda thurabadi yumbal lambida tunggi punsida kaiwa lakani thambal ama cheng khara turenda thadakho yaifagani machi panba nga tharoi haibana chingba chaba yade lam lapna chathokpada isada kori machet ama loino awang maikei chatpa pangde tinmu laimu mayokna ba yabagi akiba lei yumdagi thabak ingkhanggi chathokpa matamda igok machugi phi setpa sijinaba yaifaba oigani adongi kori phaba ipabu matam pumnamakta chetna ningjau thongni jau yaifaba oigani adongi amuk khangminarasi thawan thagi bristik rasigi matangda kari hairibano haibadu thawan tha asi nungai yaifaba toru ba thabak khuding makta mai pakpa tha oigani mikok thongba mayamna sakkhangba ikai khumnaba mi ama oyu haiba tha ama oina tawgadawri yengthiba mi su khara yamgadawri lal thum phangu haiba lei wakhal yamna nungai gadawri
lam koyu lam chatlu haiba lei leisabi pakhang singgi oinadi kaya phaba watkani milugi pirang toina taba yabagi akiba leigani phi amuba amada nganu marum ama lei machu ahum chingi yam kharaga yomlaga ningthau kaba nimita isingda thadu u yaifaba oigani hakchangi oinadi chakhau marida khara nungai roi hakchang sajel sanaba yaifagani mayai kaba pot yu thakba sa nga toina chaba sangom afamba chaba thadopana yaifaba oigani adongi hai ama lei ama chini angangbaga konthong wangmada thadu u yaifagani yumdagi tabak ingkhang chathokpada napu machu amasung sorarel machugi phi setpa sijinaba yaifagani mongba hanba sidaba ipabu matam pumnamakta ningjau thongni jau yaifaba oigani adongi amuk khangminarasi thawan thagi dhanu rasigi matangda kari hairibano haibado thawan tha asi yamna yaifaba kanaba ningba khudingmak thongba mathak thongba singna chanbiba anoba marup mapang phangba tha oigadori macha thara leitaba singna macha tanbagi yamna matam chaba tha oigani lal thum khara mangu chatlu haibadi leiye mina piba pot mafam khangdana chaba thakpa yade thangja gurugi thaujal mikyeng leigani mikok thongu mayamna sakhangba ikai khumnaba mi ama oyu haiba leiye yumba lambida khongda ba yabagi tha oigani nungai mapal sagadori leisabi pakhang singgi oina yamna phai laina laithung kaya koktuna hakchang yamna nungai gadoriye yerum chaba machi panba nga chaba tilhau chanam chaba yade thangja nimita yu thakpa yade kha maike yaknaiye kha maike da chatpa pangde yumdagi thabak ingkhanggi chathokpada angauba machugi phi setpa sijinnaba yamna kanaba oigani adongi ibudo pakhang babu matam pumnamakta chetna thongni jawa yaifagani amuk khangminarasi thawan thagi makar rasigi matangda kari hairibano haibado thawan tha asi awa nungai yanaba tha ama oigadori amuk kappa amuk nokpa haiba kaya thawan thagi khongchat asida mayokno haiba lei lal thumdi phangani adubu marup mapangdi kaino haiba leiye ana ye kharasu mayokno haiba lei kok saba thodok wathok khara mayokno haiba su lei chekchin ba phagani thabak thauram kayada ayetpa thanggadori leisabi pakhang singgi oinadi hanagi nungsi chanaramba kaya kainaba lapthoknaba yabagi akiba lei chekchinbiyo mina yamna minu changgadori asok apan khara nangu haiba lei angam athau singnadi changani phamthol kaw haiba su lei ichagi oiba nungaiba pau taba yai mari chatpa pot yensang napi chaba yade waikhu tharoi sangom afamba chaba phatte irai numita kwa mapum mama pana mapum mama hai ama lei angaubaga konthong wangmada konthongda thadu u yaifagani yumdagi thabakki chathokpada angangba machugi phi setpa sijinnaba yamna kanaba oigani adongi ima lemeren sidibibu chetna ningjau thongni jau yaifagani amuk khangminarasi thawan thagi kumbha rasigi matangda kari hairibano haibadu thawan tha asi kaya pangde
awa ana khara mayok no haiba lei lam lapna leiba ichil inau sagai na kai singi oiba nungai taba pau ta ba ya yumdagi lal mapal tho haiba lei imung manungda angang singi mari di phai ahal gi mari khara soi makeup miracle ta ba ya ba gi akiba lei ya thangja guru haibidi sani graha gi midyeng karal lei chahi tarit makhai gi da salang pham su haure kana gumba longnam chawba chawbi khara gi minam langda thuduna ikai ba chopan nango haiba lei phiral machu ahum hai ahum lei machu ahum maital ahum maira ahum yot matek ama akatsel haibri dakhina amaga loinana konthong wangwada thadu lam lapna chathokpada pangde mayai kaba pot chaba mari chatpa pot chaba sangom afamba chaba yade tumba hippada amuba machugi phi setpa phatte yumdagi thabak ingkhang gi chathokpada angangba machugi phi natraga sorarel machugi phi setpa sijenaba yamna kana ba oigani adongi koro hanba ipabu thamoi nungda chetna ningjo thongni jo yaipa ba oigani yaipa tanpangani ya amuk khangminarasi min rasigi thawan thagi min rasigi matangda kari hairi banwai badu thawan tha asi wakhal chawkhatpa wakhal yamna nungaiba mathak thongba singna chanbiba tha ama oyu haiba leiya lal thumdi khara mangu chatlu haiba lei yakna basu masing khara yamba dauri yumda tha asi mithung chathung khara kanga dauri yumgi ahal lamangi mari khara soi laisabi pakhang singi oinadi yum palu haiba leiya thangja guru haibadi sani grahagi langpham khara phatte longnam chawbi nupi amana maram oiraga pham mayeng tabagi akiba lei section view khara arubani yu thakpa machi pan banga chaba mari chatpa pot chaba yade lei machu ahum hairam ahum maira ahum akatsel haibidi dakhina ama yauna taipang mapu da kachawa yaipa gani da salang bang kokani nongpok maikei chatpa pangge yekna ba maikei ni nongpok chingkhai maikei da chatpa tungi punsigi oina yamna amangwa lakpa yabagi akiba leigani yumdagi thabak ingkhanggi chathokpa matamda angauba machugi phi setpa sijinnaba yamna kanagani thangjing koirel lai ipabu numit khudingi thamoi sengna hayama layama kata duna chetna thongni jo yaipa ba oigani adongi ngasi gidi aigi video asi matang asi da loisinjarage mayamna aigi video asi like share comment tobiyu mayamna aigi YouTube channel asi subscribe tobiduna mayamna aibu thauna pangal hapkat piyu mayamna karigumbada hainingba hangningba khangningba leibirabasu comment tobirakpa yagani aduga karigumba yamna aruba mayamda khangan ningdaba wafam leibirabadi aigi FB da oina message tobirakpa yagani mayamgi privacy gi mamal sidaba mapu mahaki yathang ngakna chatpagumna thamjagani ayhakna aigi FB gi link video asigi description da hapchakhrabani asigumna khangbada yamna kanaraba atai su mayam ama leiri aigi mathangi video da atai amuk makha tana khangminarasi ayum sidaba mapu hung kuru sidaba